Алтынньы 29 күнэ бүтүн аан дойду үрдүнэн инсульт ыарыытын сэрэтии уонна утары охсуһуу күнүнэн биллэриллибитэ. Маныаха Саха сиригэр инсульт ыарыыны сэрэтэр инниттэн Аммаҕа невролог быраастар нэһилиэнньэҕэ сүрэх, тымыр ыарыылартан сэрэтии, харыстаныы бэсиэдэтин ыыттылар. Көрсүһүүгэ олохтоохторго анаан быраастар лиэксийэни иһитиннэриилэри оҥордулар. Ол курдук кэнники сылларга улууска быарынан сыл аайы отучча киһи ыалдьан медиктэр көмөлөрүгэр наадыйар. Быраастар бэлиэтииллэринэн биир үксүн хаан баттааһыныттан, холестерин үрдээһиниттэн бу ыарыы үөскүүрүн ыйдылар. Онон невролог быраастар кэмигэр диспансеризацияны кэтээн көрүүнү ааһарга, чөл олоҕу тутуһарга сүбэлииллэр. Сыл аайы где-то отут отуттан тахса киһи инсульттуур. То үксэ ишемический инсульт, аҕа бырыһыана. Биһиэхэ билигин диагностикабыт тупсан турар. Балыыһабытыгар КТ аппарат үлэлиир буолан түргэнник диагностикалыыбыт. Уонна биһиги сыһыарыллыбыт первичное сосудистое отделениебыт Майаҕа баар. Ону кытта кэпсэтэн бараммыт, ыарыһах туругуттан көрөммүт онно эвакуациялыыбыт.